O, helo! Shwmai! Croeso i'r llongwr llawen. Dych chi wedi bod yn bell? Dych chi wedi dod yn bell? O lle dych chi wedi dod? O Gaernarfon! Wel, dych chi wedi dod yn bell iawn heddiw. Dewch yn agosach at y tân. Dewch yn agosach at y tân. Be dych chi eisiau yfed? Dych chi eisiau cwrw? Dych chi eisiau whisky? Na, dych chi eisiau rym. Rym yw'r unig ddiod ar gyfer noson ofnadwy fel heno. Gwrandewch ar y gwynt yna. Mae noson stormus wyllt allan fanna. Mae'r gwynt yn chwipio gwynebau pawb sydd allan fanna ac yn rewi I gwaed nhw. Mae dagre yn rhedeg I lawr boche pawb sydd tu fas fanna heddiw. A'r gwynt fel cyllell yn I trywanu nhw. Ac mae hi mor dywyll a bol buwch. Mae hyn yn atgoffa I o noson stormus wyllt. 10 mlynedd yn ôl I neithiwr. Noson fwy gwyllt. Fwy stormus. Ofnadwy. Roedd y lle yn llawn o bobl. O'r gogledd. Just fel chi. O ardal Caernarfon a dweud y gwir. Pam oedden nhw wedi dod yma? Wel, do'n I ddim yn gwybod. Doedd hi'n ddim busnes I fi pam oedd pobl wedi dod o Gaernarfon I lawr i'n hardal fach ddiarffordd ni. Ond yna, fe gerddodd yr hen forwr I mewn. Ac oedd pawb yn llygadu I gilydd. Cerddodd yr hen forwr I mewn. Cerddodd e, Cerddodd e lan at y bar. Archebu! Poteled o rym, please. Dyma chi, rym I chi, sir. Diolch yn fawr iawn. Eisteddodd yr hen forwr I lawr. Ac wedyn, dyma fe'n dechrau ar ei stori. Noswaith dda, bobl. Gwrandewch ar y tywydd gwyllt tu allan. Mae hi'n noson wyllt, stormus. Mae hi'n ofnadwy tu allan gyfeillion. Mae'r gwynt yn chwipio wynebau. Mae'r gwynt yn udo fel bwystwyl ac mae hi'n dywyll. Mae hi'n dywyll fel bola buwch. Ac mae'r gwynt fel cyllell yn trywanu enaid person. Ceiwch o drws! Ceiwch o drws! Ceiwch y llenni. Closiwch.
Neu siawl. Dim byd ar ôl i mi. A Gethin o... Ag Irfan. Paid o phoeni. Botel hyd. Magic bottle, di ddiwedd. Iawn, iawn. Dyna ni. Iawn, diolch. Gwrandewch. Agorwch eich clustiau. Dyma stori am noson wyllt a stormus. Noson fwy gwyllt a fwy stormus na heno. Peidiwch a dweud wrth neb, iawn. Gyfrinach secret ni, oce? Iawn. Chi'n barod am y stori? Ceredig caradog, dwi. Morwr. Ar y môr, mewn llong. Dwi'n gweithio ar y môr mewn llong. A 10 mlynedd yn ôl, ro'n i ar fwrdd y cwch, y tywysog, madog. Cwch neis iawn. Roedd y cwch yn mynd ar fordaeth bell i China. Ond un noson, roedd y gwynt yn udo. Aw! Roedd y tonau ar y môr yn enfawr ac roedd y cwch yn codi a gostwng a chodi a gostwng yn y storm. Yn sydyn, crac! Torodd y mast. O na, mae hi ar ben arno ni. O na, dyn ni gyd yn mynd i foddi. Ond yn sydyn. Capten, edrychwch! Ynys, a mynydd siap penglog. Ynys, a mynydd siap penglog, ac ynys siap llaw. Brysiwch, neidiwch i mewn i'r badau achub. Felly, neidio ni o'r tywysog madog i mewn i'r badau achub a'r rhwyfo. 1, 2, go girls! Rhwyfo a'r rhwyfo yn gloiach ac roedd y tonau yn enfawr a'r gwynt yn udo. Aw! Roedd hi'n noson stormus ac roedd y bad achub yn mynd i fyny ac i lawr y tonau, ond yn sydyn ges I fy mwrw dros yr ochr ac I mewn i'r môr. Llync
grab a microphone. Llynces i, lot o ddŵr. Memories o ddwy. Oedd y dŵr hallt yn fy ngheg. A llithres i o dan y dŵr. O dan y dŵr. Dwi'n flasho. He's been wanting to do that for ages. Ble ydw i? Wel, o'n i ddim yn meddwl bydde ti'n byw. Do'n i yn y siŵr bydde ti'n byw neu beidio. Lle wyt ti? Mi wyt ti ar yr ynys siap llaw. Pwy wyt ti? Billy ydw i. Billy? Billy? Billy pwy? Billy Doker. Achos dwi'n dda iawn pan o'n i, wel, o'n i'n dda iawn pan o'n i'n blentyn, deifio oddi ar glogwyni, felly pawb yn ardal Aberteifi yn ngalw i'n Billy Doker. Lle mae dy griw di wedi mynd? Mae dy griw di wedi mynd gyda'r current i lawr i un o ynysoedd y de, neu mae nhw'n cysgu yn locker Dafydd Jones. Beth bynnag! Gyda'r gwymon? Gyda'r gwymon. O, na. Neu di byth gweld dy griw di eto. Mae nhw wedi mynd. O, na. Benai. Dwi, Billy Doker, wedi bod yma ar yr ynys siap llaw. Ys deng mlynedd. Ac wyt ti'n gweld y clogwyn yma tu ôl i ti? Bob dydd, dwi wedi rhoi marcyn i ddangos bod diwrnod arall wedi mynd heibio ar yr ynys felltigedig hon. Deng mlynedd yn ôl i neithiwr, roeddwn i ar fwrdd y morgi coch. Y morgi coch. Llong môr ladrog. Llong y Capten Enlli Gwenllian. Just shut up. Felly, Capten Enlli Gwenllian o Bwllheli. Y Capten Enlli Gwenllian o Bwllheli ydy môr-leidr mwyaf milain y cefnforoedd. Mae gyda hi wallt du fel y fran. Dau lygad du fel talpau o lo carreg yn disgleirio yn ei ffen. Ond mae ei chalon hi yn ddiach na'r pydew dia yng nghrombil y ddeiar. Mi o'n i ar fwrdd y morgi coch. Ac un diwrnod, dyma Capten Enlli Gwenllian yn dod ata i, a criw o forwyr eraill ac yn dweud, hei, ti! Hei, ti! Continuity. Dydy hi ddim yn stormus heddiw. Ddim yn... Capten! Fel o'n i'n dweud rhyw hanner awr yn ôl, naeth y Capten Enlli Gwenllian, môr-leidr mwyaf milain y cefnforoedd. Daeth hi, Capten y Morgi Coch, daeth hi lan ata i un diwrnod yn meddwl hi, hei, ti! Hei, ti! Ted, dere gyda fi! Ti yn mynd i fod, aros, yn fôr-leidr i fi! A chi, dewch gyda fi!
cerdded y planc. Dwi ddim eisiau Ti'n dod gyda fi? cerdded y planc. Right, na i ddod gyda ti. Iawn, tyd. Gist. O ia, dwi eisiau'r gist. Troi'r camera bach mwy i fi. Okay. Right, hang on, dwi jyst eisiau sgwyn. Okay. Iawn. Dwi eisiau twll enfawr yn y tywod. Dyma raw i ti. Pala! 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 Yn gloiach! Yn gloiach! Yn gloiach! Pala! Gwna dwll enfawr! Eto! Pala! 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 Mae'n dwi'n... Iawn. Nawr, dwi am i ti gladdu y trysor yn y twll. Trysor y Capten Enlli Gwenllian yn Bwllheli yn y twll. Trysor. Fy nhrysor i ydy hwn. Drychwch tiaras, aur, perlau, holl ysbail y wlad. Cladda fo yn y twll. Pala! Pala! Yn gloiach! Pala! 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 Na, paid a stopio! Pala! We got for... Na! Dim mwy! Rosa, reit! Rwan, sathro fe lawr. A neud o'n llif neis. O, neis iawn. Ardderchog. Nôl â ni i'r morgu coch. Dere, morgu coch, iawn i'r coch. Reit, Billy, Ia. cer â di gynta. Pont. Cer â di, i mewn i'r cwch. Mewn â di. Iawn. Chi, aroswch chi yn fanna. Dwi'n mynd nesa, a fi nesa. Right. Dwi'n head of props hefyd. Iawn. A fi nesa. Dal y cwch yn sownd. Right, dwi'n mynd mewn i'r cwch. A torri'r rhaff. Ha ha! Hwyl y fawr, hwyl y fawr. Mae nhw yn stuck ar yr ynys. A da ni yn mynd... O na. Ond! Lle da ni'n mynd? Morgu coch. Morgu coch! Rhwyfo! Yn gloiach! Yn gloiach! Brysio! Brysio! Mae'r storm yn dod! Mae cymylau mawr dion! Rhwyfo! Rhwyfo! Yn gloiach! Rhwyfo am dy fywyd! Mae hi'n stormus iawn! Mae'r gwynt yn udo yn y coed! O, tonnau! Mae'r tonnau yn enfawr... Rhwyfo! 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 Brysio! Brysio! Yn sydyn! Mae ton anferth yn dod ac yn... Golchi fi allan o'r cwch! Dwi'n trio nofio, ond mae'r current yn rhy gryf, a dwi'n llithro o dan y dŵr. Nes i ddeffro. Nes i ddeffro. Ar y traeth, ar yr ynys. Nes i ddeffro ar y traeth, ar y ynys. Gyda'r haul yn yngwynebu. A dwi wedi bod yma ar yr ynys. Ers 10 mlynedd nes i ti gyrraedd. Felly, dyna ddiwedd y stori. Roedd Billy wedi mynd, wedi diflannu. Ro ni ar yr ynys
am 10 mlynedd. Am 10 mlynedd ar yr ynys siap llaw. Ond, un diwrnod, weles i gwch. Cwch arall yn mynd i China. Oh, stopiwch! Stopiwch! Helpwch fi! Stopiwch! Daeth y cwch. Hwre! A ges i ar y cwch a dweud ffarwel wrth yr ynys siap llaw am byth. A heno, dwi yn y dafarn i ofyn am help. Dwi eisiau eich help chi. Dwi'n chwilio am Capten. Capten. Pwy fysa'n Capten da? Dwi'n chwilio am forwyr i ddod gyda fi i'n helpu fi i fynd ar y cwch yn ôl i'r ynys i chwilio am y trysor. A palu a chwilio. Felly, dych chi eisiau dod? Dych chi eisiau dod gyda fi? Ie, dim problem. Ardderchog, ardderchog. Dewch yn ôl i'r dafarn yma yr un amser yr wythnos nesaf gyda'ch speedos and suitable footwear, ddim just tights fel ddoe. Dewch yn ôl i'r dafarn yr amser yma yr wythnos nesaf a byddwn ni yn mynd ar antur ar y cwch i ffwrdd i chwilio am y trysor. Ahoi, ahoi, y bant a ni, chwilio am y trysor 1, 2, 3. A dyna ni gyfeillion. Diflannodd Ceredig Caradog allan trwy'r drws. Ond, wythnos yn ddiweddarach, oedd y lle yn llawn o forwyr, dewr a gwydn, i gyd yn eistedd o gwmpas yn yfed rym. Pawb yn edrych ar y drws, ond daeth Ceredig Caradog ddim nôl. Ac oedd pawb yn aros, ac yn aros, ac yn aros, ond dim golwg o Ceredig Caradog. Ond, neithiwr, oedd hi noson wyllt stormus. Roedd y gwynt yn chwipio. Wynebau, pawb oedd allan. Oedd y gwynt yn ido. Trwy gan hennau'r coed. Roedd dagre yn llifr i lawr fwche pawb oedd allan. Oedd y gwynt fel cyllell yn mynd trwyddoch chi. Oedd hi mor dywyll a bola buwch. Yn sydyn, dyma'r drws yn agor. A cerddodd menyw ganol oed i mewn. Menyw harf iawn. Gyda gwallt du yn dechrau britho. Gyda 2 lygad du fel talpe o lo man yn disgleirio yn ei phen. A craith fechan o dan ei chlyst chwith. Noswaith dda, madam. Noswaith dda. Be ydych chi eisiau i yfed? Dracht bach o ram, os gwelwch yn dda. Dyma chi. Diolch yn fawr. Wel, oedd hi noson oer, felly es i i roi coed ar y tân. Ac wrth i fi fynd i roi coed ar y tân, digwyddus i
digwyddus i weld bod hi'n dal map. A ges i sioc, achos ar y map roedd llun o ynys siap llaw a mynydd siap penglog. Sylwodd y fenyw mod i wedi gweld y map. A dyma hi yn drachdio i rym nôl ar ei ben, codi lan, ac allan o'r drws i mewn i'r gwynt. A'r glaw, a'r tywyllwch tu allan.